150 nga molupyo ha Tacloban an syahan nga nakatagamtam han Tulong Panghanapbuhay sa Ating Displaced Workers kun TUPAD. Dida han nag-agi nga semana, nai-release na han cashier ha City Hall an sweldo han mga nagin benepisaryo hini nga programa. Sumala han mangulo han PESO Tacloban nga hi Emilia Cruz, ginpahilawig pa an online employment rate registration para ngadto han mga nawarayan hin trabaho. Pero hini nga higayon, an mga negosyo nga nagsara ngan mga OFW an prayoridad liwat nga mabuligan han lokal nga pamunuan ngan han DOLE. Basta anybody who's looking for work today. Tapos an may-ada gihapon mga businesses nga nag-opt hira pag-close han ira business nga nagbibiling na hira yana hin wage employment. Amo ini it aton gina-addressan, pati mga OFWs gihapon, basta gusto naton mabaroan. Hira hin-o ba ini hira, hain ba ini hira, pira ba ini hira. An PESO Tacloban ipinaagi ha pakigsumpayan han DOLE in nagbibiling hin paagi para mabuligan ini nga mga nawarayan trabaho tungod han pandemya. Salit gin-aghat han Public Employment Service Office an mga OFW ngan negosyante nga nagsara an negosyo nga mag-register ha Facebook page han PESO Tacloban. Jeron Ponferrada, ABS-CBN News.